Halo teman-teman, kembali lagi bersama kakak di channel Mas Rijalal. Widih, widih, widih. Lihat di depan kakak sudah terdapat ada banyak banget mainan. Tapi kok mainannya berwarna hijau ini ya? Waduh, waduh, apakah kena virus atau bagaimana ini? Ternyata mainan-mainan ini kotor teman-teman. Widih, widih. Mainannya berlumpur. Lihat tuh, sampai hijau begini. Oke teman-teman, karena kakak suka kebersihan, waktunya kita akan coba cuci mainan ini sama-sama ya. Kakak sudah siapkan keranjang di sini. Kita akan cuci sama-sama. Waktunya kita masukkan dulu semua mainannya ke dalam keranjang, lalu kita cari air untuk mencucinya ya. Oke teman-teman, wow, sambil memasukkan mainan kotor ini, jangan lupa like, comment, dan subscribe dulu channelnya Mas Rijalal ya. Oke, ini yang terakhir. Kita berhasil memasukkan semua mainan kotor ini ke dalam keranjang. Waktunya kita cari air untuk mencucinya. Let's go. Oke teman-teman, akhirnya kita berhasil menemukan air di sini. Kakak berhasil menemukan sungai kecil ya. Waktunya kita berpetualang mencuci mainan yang pertama dulu. Yang ini kakak berhasil dapat mainan, yaitu sebuah kontainer tangki BBM. Di sini kakak dapat mainan, yaitu sebuah mainan kontainer tangki panjang. Kalau yang ini kakak berhasil menemukan apa ini? Ternyata kakak dapat robot. Kakak dapat robot si Bumblebee teman-teman. Kita lanjut lagi. Yang ini kakak dapat mainan robot truk pengangkut kerikil. Kita lanjut lagi ke mainan berikutnya ya teman-teman. Oke teman-teman, wadidaw, wadidaw, kita lanjut lagi cuci mainan kotor ini. Hei, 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 kita coba cuci. Dan lihat di sini kakak dapat mainan mobil Salender. Oke, di sini kakak dapat mainan, yaitu sebuah mainan mobil truk ya, mobil truk panjang. Kalau yang ini kakak dapat pesawat terbang. Widih, widih.
Yang ini pula kakak dapat mainan pistol-pistolan. Oke teman-teman, di sini kakak berhasil mendapatkan sebuah mainan kontainer tangki. Hati ya, tangki airku semakin sedikit. Kita harus kembali ke markas komandan untuk isi ulang. Wadidaw, di sini kakak dapat mainan yaitu sebuah mobil damkar. Kakak dapat banyak banget mainan. Waktunya kita bawa pulang semuanya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya channel kakak ini. Sampai jumpa di video berikutnya.